Excellency Paul Simba Arati. Moyo Idale. Gavana, karibu sana. Nago tebiri twarenge bukibongenga. Asaba jumbe bali abatangani. Babelire naye kurumo chakano. Ninja. Nasenge njo yekyo abantu bamite babata basomalia konene sana. Ngano cho reciprocate loyalty yitu akoro kirino bwanjani ase chinchira chinyinge including mpaka buna rero watu rentere chibaza moko mwake na kama nambi ya mono ase chibaza na rentere abantu baminto kama nangoro ani bwana lakini inumo bwatia se nkoro abana twarobole mu intuga nae watebire in your own words nango tarakwa renge pare na maurao into we don't have a problem with you naende nkoba tole nae korubono mpake kero koro bugabana ande na igule na ngo tayorenga bo president simboko ganyete na nje ekero gikia onke ganyete botona basirende ime abochiga imbate chiplan chire chinene mumanye tintu akore nyambunwa esukuru naende niche nyementere chibese cha innovation ntoligeretie koligiri bagaga aligembe mate tole bosento nyale kobika a center of excellence abantu baminto esukuru ya nyamesocho ntwaje kora roguraria angenera mani nanda mangana na mpange tobangete igoro ya ino abafanyakazi mbarega Fred Oigo koru nyamesocho abana bamino nabange sana baraso bisiana nende kuna nabaeteira omo CDF chairman igare okorokuomo abachimu yabo zembobe igonto genda tegas akikaba ongabere nende onganchere omo chairman wekiama kia ODM oyo kabero omo chairman kiagera bono nkogenda tuli asamangana ye election onteki ga kinchugo jaga okwane abantu bamenikira eda. Your Excellency Paul Simba omwana wa Arati egavana ya Kisii County mbiyole welcome aba machoge aba machoge wa Paul Simba omwana wa Arati Paul Simba wa omwamba omwezimiwa obochiborabu omwamba wa Obadia Barongo omwana okorokwa obarongo obadia wa Paul Simba, Your Excellence ena yunga nole gaiga intua ba machoge tubwata ine tole gente kamo nacha gukwana narale mbiyole karibu nje na chire kuoye ukoire ewodi ya baba omwana yo bwara titakole tubiyako chekwachi chipasa ngai ngo bichya chire Gavana gaikalia ga pronounce ile ta Beatrice buja aganda inga Beatrice Kerubo makwae nenda kangi ile ninga the only one inga usiengima Nyamira na Kisii omo kungu omo ochori omo MCA igako ruma chogega oyolenje tali buja akimanya konsolera bamba ndiga bamba toka bakobya Wami tombu ya mole. Simba no moro je Simba ga. Moro je mujumbo itoga. Your Excellency tingo bana magoso tebanga asikusiye ngima. Asama to bakubika ine mono niga asuwaji. Osema na. Anali banda banga bika Simba mono. Ai gusia ora para tanali kana awasa. Ora bakale ki mamanya boy. Osema na. Kita dia banda mami toi. Mo arroto ne gabana narobi. En safari gavana no president 2032. Toy wana nine. No manu minto barong ne rabe gavana. Enje manya go chabu betul jumna to kono go chai. Tale sarasini to go to jolwe kyam. Kyam yeito anyini atata tama kastina city. Toy
tumoke twensi pigo chise vituo tochorane chi polling station kitu kumjia bochi echi polling station Jones Christie na stacha umachoka bravo kujamano sana tingokuwa na mangana mange your excellency will support your cause to become the 6th president of the Republic of Kenya. Asante sana, Mungu awabariki. Gavana na watu moroberio mutano ntebeiga marukiaso koboko bari mwamwire ngamoko bana gavana simba arati mpaka tokorere meremo kisikai ngokora abantu baminto ekiama gego chigotorie nzeye ama tukabosio